Posibilidade bankada opozisaun sei lori bankada governu ba tribunál relasiona ho lei indultu ne'ebé la justu ba povu. Kuarta-feira ne'e, xefe bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Aniceto Guterres Lopes, liuhusi konferénsia imprensa afirma, bankada governu hamosu inisiativa ba lei indultu ka komutasaun ba pena, no tuir bankada opozisaun, ida-ne'e la refleta ba interese justisa, tanba lei ne'e rasik fó benefísiu de'it ba autodefensa sein justisa. Eis-prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hatutan, inisiativa bankada governu, liuliu partidu CNRT, hamosu lei hodi aprova iha atensaun jeneralidade, no bankada opozisaun vota kontra, tanba lei refere la iha kredibilidade no konstitusionalidade justa ba Estadu Timor-Leste. Opozisaun konsidera lei indultu ka komutasaun ba pena ne'e bainhira ema akuza krime ruma, hanesan terrorizmu, brankeamentu kapitál, no korrupsaun, maibé bankada governu hasai hotu. Tuir Aniceto, lei atuál define atu hetan indultu ba kondenadu ida tenke hala'o nia pena un tersu. Ne'e kritéria baze hodi hetan indultu, maibé realidade bankada governu esklui hotu. Signifika lei indultu la'ós atu kombate, maibé atu promove liután krime sira-ne'e iha rai-laran no mós iha rai-liur. Fretilin preokupa tanba inisiativa ka projetu lei ida-ne'e esklui tiha, hasai tiha kritérius para atu hetan indultu ka komutasaun da pena. Kritérius oinsá para ema atu hetan indultu ne'e sira hasai tiha. Por ezemplu, iha lei atuál ne'e define atu hetan indultu, ema ida ne'ebé kondenadu, kondenadu tenke ser hala'o ona nia pena ne'e un tersu. Ne'e kritériu baze para atu hetan indultu. I kritériu sira-ne'e hotu hasai hotu tan. Ida ohin ha'u temi ne'e, ne'e hanesan kritériu, ida husi kritériu barak ne'ebé define ona iha lei vijente. Para além ida-ne'e, ida ne'ebé preokupa liu ami, preokupa liu bankada Fretilin, mak ida krimes ne'ebé loloos labele hetan indultu, define tiha ona iha lei vijente, lei númeru 5/2016. Agora, artigu ida-ne'e sira hasai tiha. Signifika ke kualkér krime ida bele hetan indultu. La iha ona limitasaun. Tanba ne'e bankada opozisaun vota kontra inisiativa bankada governu hamosu lei indultu iha jeneralidade. No atu halo ba espesialidade, bankada Fretilin mós partisipa enkontru, nune'e fiar katak sei mantein lei ne'ebé durante ne'e funsiona ona ho di'ak. Bankada opozisaun konsidera ida-ne'e interese polítika no afeta tebes ba interese povu nian. Se karik lei ne'e maka avansa ba oin, maka opozisaun sei kontinua vota kontra, no posibilidade sei lori ba tribunál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.